Dia dhaoibh achan duine, cad é mar tá sibh? Tá súil agam go bhfuil sibh uilig go maith ar an lá breá samhraidh seo. Is mise Caoimhín Ó Beagáin, is múinteoir bunscoile mé i mBunscoil Naomh Proinsias ar an Lorgain. Déanaim Pilates taobh amuigh den scoil chomh maith. Tá mé iontach sásta a bheith páirteach in san féile seo Bí Dána le Ionad Uíbh Eachach agus ba mhaith liom mo bhuíochas a ghabháil le Cillian as ucht an deis a thabhairt dúinn i mbliana leis an rud seo a dhéanamh. Tá mé ag dul ceardlann Pilates a dhéanamh libh inniu. Do na daoine nach ndearna Pilates ariamh roimhe, rud a bhí bunaithe ag fear darbh ainm Joseph Pilates. Tá sé anseo linn na bliantaí bliantaí fada. Glacadh é ar cineál treoir difriúil, rud a chuidíonn, cineál aclaíocht a chuidíonn leis an chorp ar ndóighe ach leis an intinn chomh maith. Agus seo an díriú isteach atá againn don cheardlann seo ó thaobh cineál aireachais de. I ndiaidh duit seisiún a dhéanamh, aithneoidh tú go bhfuil do chineál do chloigeann níos éadroime, go bhfuil do chorp níos éadroime. Cuidíonn sé le solúbthacht an choirp agus ó thaobh an análú de chomh maith, go n-imíonn na cineál an buaireamh atá agat agus go nglacann sé chuig áit difriúil thú le linn an ama. Déantar é ag cuid mhór daoine mar, just mar aclaíocht difriúil a thriail. Chomh maith leis sin, do dhaoine a bhfuil cineál fadhbanna droime acu chomh maith nó fadhbanna leis an pelvis nó an staidéar s'acu sa dóigh is go go seasann tú go caol díreach le linn an ama chomh maith. So, le linn an seisiúin seo déanfaimid cineál píosaí difriúla. Ar an chéad dul síos déanfaimid an cineál cur chuige a bhíonn againn i gcónaí sa dóigh is go bhfuil tú ag seasamh agus ag iompar tú féin mar is ceart. Déanfaimid díriú isteach ar an análú and then agus ansin cothromaíocht de chineál éigin. an láidreacht cosa agus na cineál gluaiseachtaí traidisiúnta a bhíonn againn le Pilates chomh maith. Le achan rud a dhéanaimid, déanfaidh mé féin sampla i dtús báire and then déanfaimid na rudaí céanna libh agus muid ó thaobh cineál cúrsaí ama de chomh maith. Le achan rud a dhéanaimid inniu, thig leat é a dhéanamh ar do leibhéal féin. Ní gá duit achan rud a dhéanamh, má tá sos de dhíth le linn an ama bíodh sos agaibh agus thig leat amharc ar píosaí difriúla, thig leat theacht ar ais chuig an taifead seo agus é a thriail i ndiaidh duit seisiún deacair a dhéanamh an lá roimhe nó b'fhéidir just do seisiún aclaíochta féin a dhéanamh le linn an lae. Ok? So as seo rachaidh muid síos ar an urlár sula dtosaíonn muid. De ghnáth. I ranganna s'agamsa féin, bíonn seo in úsáid agam, an cineál liathróid bheag Pilates, go mion minic. Is cinnte nach bhfuil seo ag mórán agaibh, so ina háit, tá muid ag dul just an páipéar leithris seo a úsáid. Ní bhíonn sé in úsáid againn just le cineál treoir a thabhairt dúinn sa dóigh is gur féidir linn díriú isteach ar rudaí le linn cuid de na gluaiseachtaí a bhíonn againn. Ok? So, i dtús báire, le achan cineál aclaíocht, a bhíonn ar bun againn, caithfimid an téamh suas a dhéanamh. Agus an tuige a dhéanaimid sin ná cineál solúbthacht a thabhairt dúinn in áit dúinn just léimniú díreach isteach ins an rud agus an corp a théamh suas. Ok? So cuirfidh mé just giota ceoil ar siúl ins an chúlra anseo agus glacfaidh muid muid féin síos ar do bhrat urláir. Agus cinnteoidh muid le linn an ama go bhfuil achan rud cineál i gcomhlíne a chéile. Tá tú ag iarraidh cothromaíocht a fháil i do chorp agus a bheith cinnte go bhfuil achan, go bhfuil cothromaíocht agat fríd do chorp é féin. So, nuair a luíonn tú síos ar an urlár, déan cinnte go bhfuil an bun, or go bhfuil an drom íochtarach síos ar an bhrat. Glac do lámha chuig an taobh. Déan cinnte go bhfuil spás idir an bheirt ghlúin agus táimid ag dul na glúine a thiontú ó thaobh go taobh, fá choinne 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 agus 1 agus ar ais go dtí an lár. Tarraing na glúine isteach chugat agus déan ciorcal arís leis an droim íochtarach agus tá tú ag iarraidh just achan rud a cineál a mhúnlú agus oscailt amach agus an bealach eile. Agus nuair a thagann tú ar ais ag an lár, tóg do ghuaillí agus do chloigeann den urlár, tarraing cos or glúin amháin isteach agus sínigh an ceann eile amach, agus athraigh. Agus athraigh arís. So mothóidh tú seo just ins an droim agus ag síneadh na cosa amach chomh maith. Agus 3, 2, 1. Agus arís, glac do chosa ag an phointe seo, cuir do lámh ar chúl do chosa agus samhlaigh gur liathróid thú. So tá tú ag dul a bheith ag rolláil cineál ar ó thaobh go taobh agus arís ag iarraidh an chnámh droma a shíneadh amach le linn an ama. Déan cinnte go bhfanann do chosa ins an áit chéanna, so tá tú ag iarraidh dronuillinn a chruthú le do chosa. So rachaidh muid fá choinne 3 cheann eile, 3, 2, agus an ceann eile a fhad leis an urlár agus sleamhnaigh tú féin amach agus arís tiontaigh na glúine arís. An uair seo, tá tú ag oscailt amach an taobh seo de do bholg agus ar ais go dtí an lár. Ansin tiontaíonn tú féin thart, so tá tú ar do lámha, déan cinnte go bhfuil do lámha thíos faoi do ghuaillí agus go bhfuil do ghlúine thíos faoi na cromáin. Sínigh ar cuir do lámh píosa eile chun tosaigh agus brúigh tú féin ar ais ar na sálaí chun tosaigh, siar arís, dhá cheann eile. Siar ar na sálaí agus an ceann deireanach, an bealach iomlán siar agus ar ais go dtí an lár. Ag an phointe seo, just tiontaigh do bharraicíní thíos fút, brú siúl na lámha síos i dtreo na cosa agus arís táimid ag iarraidh an cnámha droma a ath-thógáil just píosa ar phíosa. Glac anáil isteach ag an bharr, glac do smig thíos ar na brollacháin, lámha amach. Os ar bharr na mbarraicíní, just dírigh na cosa arís ath-thógáil píosa ar phíosa. Agus ón phointe seo just tóg na sálaí den urlár agus síos arís. Bí ag iarraidh achan rud a dhéanamh le cineál smacht agus síos. So an t-ainm a bhí ar Pilates ag nuair a chéad bunaíodh é ná Contrology. So tá tú ag smaoineamh ar an focal seo control le linn an ama. So ní bhíonn tú cineál ag ag oibriú fríd na gluaiseachtaí cineál go sciobthaí gasta. Agus arís glac na cosa amach píosa eile agus just musclóidh muid na na cosa. So anáil isteach agus anáil amach just síos mar a bheifeá ag suí ar chathaoir. Pointe 2, Ardaigh na lámha áit a bhuaileann an mhála leis an síleáil. Déan cinnte nach dtiteann do ghlúine isteach ar a chéile, tá tú ag iarraidh iad a choinneáilt ar líne comhthreomhar. Agus ceann amháin eile. Agus síos. And then just sínigh tú féin amach, ar ais go dtí an lár, just lámha deas éadrom and then tiontaigh ó thaobh go taobh. Agus lámha ag do thaobh, just oscail iad amach go dtí ar líne ó thaobh ar le do ghualainne agus amach chun tosaigh. So glac anáil isteach nuair a íslíonn tú iad, anáil amach nuair a ardaíonn tú iad. Agus os do chionn. Agus ceann amháin eile. Agus sin tú. Ag an phointe seo, caithfidh tú cinntiú go bhfuil do, do, an staidéar s'agatsa mar a ba chóir. So, bíonn cineál droch staidéar, so droch posture an t-, an focal atá ar an mBéarla. So, in ainneoin iompraímid mar seo, tá tú ag iarraidh a bheith caol díreach. So, tosaíonn sin ag na cosa agus téann sé suas fríd an corp. So, glac an bheirt chos le chéile, coinnígí na sálaí le chéile, osclaígí na barraicíní amach and then glac na sálaí amach. Má tá tú ag amharc thíos ar do, do chos, chosa, Ar nós go bhfuil cineál líne comhthreomhara cruthaithe agat. So tá an chothromaíocht chéanna agat ar an bheirt thaobh. Ansin le do ghlúine, just glac na glúine chun tosaigh agus arís seans go gcluinfidh tú fuaimeanna beaga le linn an ama anseo but tá tú ag iarraidh just do chorp a mhuscailt suas. Agus arís. Anseo, seo an píosa is tábhachtaí is dóiche den cur chuige. Aimsigh an bheirt chnámh, so na cineál na cromáin, so an bheirt cineál cnámh bheag atá ag gobadh amach anseo, tá tú ag iarraidh an t-ainm atá air i mBéarla ná neutral spine nó an cnámh droma neodracha. So, samhlaigh, lig ort go bhfuil cineál péire solais agat anseo. So, ardaigh na solais i dtreo na síleála agus síos go dtí an urlár. Agus suas arís agus síos arís. And then glac iad ansin, glac iad go dtí an lár. So ar nós go bhfuil na soilse ag soilsiú díreach amach romhat agus tá tú ag iarraidh an cineál rud neodracha sin a choinneáilt le linn an ranga. Ansin oscail na guaillí amach agus nuair a chríochnaíonn tú, in áit do do lámha a bheith ag an taobh, aithneoidh tú an difear nuair a ghlacann tú do lámha amach chuig an taobh. So tá an cineál preabarnach oscailte díreach amach. Cuir i gcéill go bhfuil úll agat idir do smig agus do bhrollacháin, in áit, sa dóigh is nach bhfuil an muineál níos faide ná mar a ba chóir, agus tá píosa sreanga agat ceangailte ar bharr do chloigeann agus sin do do cheangal suas i dtreo na síleála arís. Anseo, le cinntiú go bhfuil an láithreacht láir agat, so the core activation ins an lár. Cuir i gcéill go bhfuil crois ort agus ba mhaith leat an crois a cheangailt go dtí an pointe is teanna, and then oscail é amach go dtí b'fhéidir 30% den den phíosa sin. So tá tú ag iarraidh cur i gcéill go bhfuil rud éigin ag tarlú istigh anseo but tá tú ábalta bogadh fríd an rud chomh maith. Ansin lámha ag do thaobh leis an análú just druid do shúile. An patrún análú atá againn in Pilates ná beidh muid ag análú fríd an srón fá choinne 4, so isteach fríd do shrón, mothóidh tú na rudaí, na easnacha ag oscailt amach agus amach as do bhéal fá choinne 4. Agus fríd do shrón arís agus amach as do bhéal. Agus ansin an ceann deireanach, anáil ollmhór isteach agus amach agus ansin tá tú ag iarraidh an strus a scaoileadh den chorp chomh maith. So, ag an phointe seo, lámh ag do thaobh, tá mé ag iarraidh cinntiú go bhfuil an cothromaíocht agat i do chorp. So, tá muid ag dul an prop a úsáid fá choinne seo. Nuair atá muid ag díriú isteach ar an chothromaíocht, tá tú ag díriú isteach b'fhéidir ar an rúitín ach go háirithe, agus go bhfuil an phíosa seo just díreach ar bharr na rúitíne, go bhfuil sin chomh láidir agus is féidir a bheith. So, tosóidh muid leis an taobh dheis ar dtús. Glac an cos eile, glac an sál eile den urlár. Ardaigh an cos chlé, lámha amach ag do thaobh agus aithneoidh tú b'fhéidir go bhfuil tú ag bogadh ó thaobh go taobh, tá tú ag iarraidh coinneáil chomh díreach agus is féidir. Anáil isteach nuair a ardaíonn tú an prop, anáil amach trasna chuig an taobh eile. Agus isteach. agus amach. So just pick rud éigin atá os do chomhair sa dóigh is gur féidir linn díriú isteach ar sin agus cuideoidh sin leis an smacht a choinneáilt le linn na gluaiseachta. Agus amach. Agus an ceann deireanach, just coinnigh an bheirt lámh suas, an bheirt lámh síos agus síos arís. And then just tiontaigh an rúitín sin, so na rudaí beaga sin, tá cuma, bíonn cuma cineál shimplí orthu but tá siad níos deacra ná mar a shílfeá. So an cos eile in airde, arís déan cinnte achan rud a choinneáilt caol díreach. Ardaigh an cos eile, lámh amach ag do thaobh. Anáil isteach nuair a ardaíonn tú an prop, anáil amach trasna chuig an taobh eile. Agus isteach arís, agus amach chuig an taobh eile. Anáil isteach. Agus amach. So coinnigh aird ar rud éigin a choinneoidh níos.